Ten nongkulai champabar ADC constituency division khobjanai hridoi bosti parabo tini April dok salmari tangshalo BJP tei CPIM yakari tipra muthani bana romkha nukhung khungchini khorok buri chitham butar katal faini rokno bana yafri lamsogin haka ten nongkulai champabar ADC constituency ni tipra muthani angai badanai candidate Rajeshwar Deborma osalo hridoi bosti parabo tipra muthani candidate Rajeshwar Debormani majak mubai kokpir mongpada khlaijakha kamiam chini lukurokno lokyoti achogoi koklam salaikha chongpari riksawi abai baksa ti pramothono hamjagai bubakrano hamjagai BJP CPIM yakari nukung khung chini khorok buri chitham buta romkha ti pramothoni bana program to mo sini kulai champawar 10 nong kulai champawar ADC constituency ni bisingo lalsuri ADC village ambasa বিধান সভা কেন্দ্র oro tini samja jorao jingoro program khaimanenka joining program Kubun party ni sini tipra motor o join klaika sini bubograni yagrom paika sini tipra sani tinango o khawo hayungo khorok tisai basai tamen bagi kok ka khasabai existent survival ni kok omono putu chawinai tipra sini tinango khorok tisai tamen bagi no sini takuro sini bukorok tini oro sini bubograni yagrom painai sini chobano tebo standard khanen baginai tebo crack khanen baginai borok tini join klaika of programo sini oro manjak paika sini block president sini election bo tabuk agent brahmanang premlal molsong former em romani daborma oro basuki daborma sini twf noyon tara daborma twf tai apurna daborma twf tai pradip riang sini block ni leaders borok tini of programo tango tai surajit block YTF ni of program manjak paika jeng borok no khabai khubai lamsok nahaka bubugrani nginai borok tinin simi sini nok ni family ni kwaksa member jottono sini thanchani family o borok tini hapka jeng tinin simi jeng nok kaisani borok hambai tega bo party yakare borok tipra matho join oro jara fanirok to BJP bai CPM ni 10 family o 48 voter tini oro sini yak sini bubugrani yagrom paika borok তিনি স্বাধীন ধরে পচা ঠিকা বিনোদা থাকা তাই বিনোদা জয়েন খেকা আবু তুই কাম সারান দিচ্ছে program to belai response kaham sob jagano sini thanchani chobabo jottono tiprasoro dabu agini selai pono borok kabang join khlaikya ebong meeting program rogobo belai khano response kaham uskang chong maribo tipramotha androsho orono bud rubaine hini borok sawo ar 28 tani bisingo 28 tano sing painani bodigi bo thang tongo abo sini je internal report anbagi oro 10 tong kulai champa oro to oro kono kyabos contender kri oro hainch klai sekese abo paisinai sini thaklai o song maribo abo haikono kwangma song maribo bida gowo kendro rogo haino klai klai kese paithang jinai anbagi thanglayo sing 18 ta mano erpore je binino khoraksa MDC paithongni sta tabo 28 tan bisingo sini pramotha otat bubugrani netite 28 tan bisingo 28 jano jengtidina dige thang tongo অবংখা চিনি থানচানি চবাও जों সাকসেস होना दिगे थांदों